Maayos. Oh, very good. Oh, tingnan mo. Wow, kagaling natin, Queen, oh. Wow, very good. Oh, walis kayo, dali. Oh, wow. Asus, kagaling naman pala mag-map ni Re. Paring batang ire. Dapat ganyan kayo palagi. Para di ako nagagalit ng very, very well. Oh, very good sa Ate Queen, oh. Galing-galing naman na Ate Queen, oh. Wow. Isa pa to. Wow. Galing-galing. Mabaho naman na yung map natin, oh. Oh, di ba? Asus, kabait naman palang bata to. Oh, meron pa to isa. Mag-wash ka. O, tama na yung map, ate. Mabaho man yung map. What is this? Magbili na tayo mamaya ng ano. Magbili tayo mamaya ng pang ano. O, ayan. O, ayan. O, dali. Dali. Wow, kagaling naman. Garden Ayun, tapon mo lang yung tissue, ate. O. Oh, may tissue. Tapon mo dun sa basura. Kay dirty yan. Oh. Can you guess this? Oh, kagaling naman. Very good. Axolotl. Axolotl. Ay, kagaling naman ng mga bata. High five, bay, dali. Ang dali. Wow! O, dali. High five. Oh, high five, Ate Queen. Ay, very good man yan. Ay. Oh, walisan nyo ng maayos, ha? Sus, naglalaro man to. Hindi man to nagwawalis. Naglalaro man What to. is this? Clean kayo, mag-clean. Clean. Oh, very good, ha? Very good. Oh, galing naman ng bata. Sige. Oh, ito pa yung sao. Ay, very good naman. Oh, walis ikaw, walis. Oh, walis mo, dali. Wow, very good. Kagaling magwalis. Oh, sige, magwalis ikaw. Asus. High five. Oh, sabi mo sa Tiquin, oh, very good, oh. Ang galing naman, asus. Ay, Diyos ko, pati ba naman yan, wawalisin? Kunin mo na lang, huwag mo walisin yan. Hindi mo mawawalis yan. Ayun, sus. Ayun pa, may dirty pa, ayun, may dirty pa, Asus. Wow, kagaling naman. Nasa inyo, tigil pa kanya siya, friend. Asan? Nasa pa kanya siya, friend. Galing naman, oh. Kagaling naman. Oh, sus, kagaling naman ng mga batang ire. Ay, mauutusan na. High five. Ay. Oh, high five. Dali, high five, Ate Queen. Oh, very good naman pala yan. Oh, sige, clean kayo ng maayos, ha? Oh, sus, kagaling ng photo. Sus. Oy. Oh, tapos mag-map kayo. Can you guess this one? Lubos-lubosin nyo ng dalawa. Oh, pwede na palang mautusan ng mga to, eh. Asus. Sea urchin. Yung mga binalisan mo uno, di ba nadala? Tama si Mami, dali. Teach mo si Mami, dali. Oh, watch mo si Mami. Watch mo. Oh, dali. Oh. Oh, dirty yan, ha? Oh, dali, walis mo, What is dali. this? Uy. Crab. Uy. Dalo ka ng sarili mo. Lemon. Kasi na yan. Kaya pasag yung chan ko. Pusok ko chan ko na naman. Ugly fruit. Ugly fruit. This is an ugly fruit. Ugly fruit. Durians. So, This is a sinabi durian. na naka. Durian. Durians. Jackfruit. Sige na. Play na ikaw dun, oh. Jackfruit. Ayun, ginalaw na naman natin Queen. Jackfruit. Soursop. Soursop. This is a soursop. Soursop.
Cherimoya. Cherimoya. Feijoa. Feijoa. This is a feijoa. Feijoa. Huckleberry. Huckleberry. These are huckleberries. Ay, nakita na naman niya. Pinagalaw na naman niya Huckleberries. sa yung laruan niya. Jujube. Jujube. This is a jujube. Amoy-moy ah. Naubos na yung saging. Hala! Dalawa na lang. Hindi pa ako nakakain yan. Agoy! Agoy! Munti ka na. Ako, isa lang nakain ko. Oo, wala. Di ba naglabas ako tatlo? Tigil-tigil sa kami. Sorry, kumain. One moy. Two moy. Tamo, paunahan o sino papunta. One more! Hala! Oh, may laman pa yung bibig mo. May laman pa. May laman pa yung bibig. Sinubong mo lahat sa saging kanina. Nagmamadali ka. Hala! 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 Nangamadali itong may isa. Hala! May laban ata itong pet ni Uno eh. Hala!